Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой. Герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву къона Ӏилманча, филологин Ӏилманийн кандидат Ирзиев Сад-Хьамзат. Марша вогӀийла, Сад-Хьамзат. Дела маршалла. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Баркалла. Ларам сан нисделла хьо кхайкхар. ХӀокху оханан беттан 25-чу дийнахь ламасталлин хилла схьадогӀуш ду-кх нохчийн меттан де билгалдаккхар. Мотт иза къоман са ду-кх, уггаре коьртаниг и къам хилар билгало ю-кх иза. И де тӀекхочуш тхайн ницкъ кхоччу барамехь нохчийн маттах шайн дахар къилбаьдийна дехаш долу адамаш дӀаязъян лаьа тхуна, Сад-Хьамзат. Цхьа а шеко йоцуш хьо царех цхьаъ ву. Тахана ахь вай долчу беана хӀара мехала болх бо-кх. 2023-чу шарахь вайн мехкан ден тӀедилларца кхоьллина экспертный совет тоба яра-кх, тӀаккха авторийн тоба а яра. Аша цхьаьна бина мехала болх бу-кх хӀара, Сад-Хьамзат, арадаьлла. Суна дагадогӀу, уьш 10 яра, терахьца вай билгалдехча, нохчийн меттан институтан директор Авхадов Муса и 10 а яйира программе. ТӀаккха цо билгалдехира, Сад-Хьамзат, хӀорш 10 дукха ю лело а, кхаьрца болх бан а, тхо хӀинца къахьоьгуш ду. Уьш вовшахтоьхна, цхьаъ дошам араяккхар тӀехь аьлла, хӀинца арахир ца кхара дошам. Баккъалла хӀара дин нохчийн къоман динарг совгӀат ду-кх аш. Сад-Хьамзат, цу хьокъехь сан хаттар кхоллало хьуна. ХӀокху мехалчу балхо тахана студенташца болх барехь, нохчийн мотт дӀахьехарехь, Ӏаморехь, яздарехь хӀун меттиг дӀалоцу? ХӀара нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам, ахьа билгал ма-даккхара, иза вай мехкан дас шен омарца иштта тӀедиллина дара и болх, нохчийн маттахь хила безаш бу, и ца хилча йиш яц аьлла, иштта и авторийн тоба яра, цу тӀехь болх беш делахь а, хӀокхул хьалха араяьккхина хилла йолу и 10 том, баккъалла лело, цунах пайда эца, иштта жимма хало хир долуш, дукха боккха болх бара иза, 8000, ах эзар агӀонна тӀехь болх бу иза, тӀаккха 140 эзар дош, цул сов миллион герга дешнийн кеп йолуш болу болх иштта лело хала хир бу аьлла, цунах иштта и цхьана томе ерзош бина болх бара, хӀокху тӀехь болх бина болу авторш хӀокху тӀехь билгалбаьхна бу, иштта цхьа накъосташца цхьаьна иштта къахьийгира оха цу тӀехь. Тахана хӀара нохчийн меттан нийса яздар хӀара йоккха дошам аьлла, хӀара цхьана томе хӀара болх берзочу хенахь бина болу болх иза Ӏаламат дукха болх бара, къахьега дезаш болх бара, дуккха хаттарш кхоллалора, тайп-тайпана хаттарш кхоллалора, хьежамаш цхьаьна богӀуш, ца богӀуш, меттигаш нислора. Цундела иштта уггар хьалха Дала гӀо дар бахьана долуш, шолгӀа оцу вай мехкан дас иштта тӀедиллар бахьана долуш, иштта чекхбаьлла дӀабирзина болх бара. ХӀара нохчийн меттан нийса яздар дошам билгалдаккха деза, хӀара вайн нохчийн меттан Ӏилманехь кхул хьалха иштта боккха болх вай нийса яздар хьокъехь хилла бац вай. Бакъду, вай хӀинццалц схьа оцу Мациевс яздина дошам тӀехь иштта болх беш коьрта долуш дегӀан и яра вай коьртехь дерш, иштта цуьнца схьадогӀуш дара. ТӀаккха хӀара дошам хӀоттора муха дара аьлча, бухе йиллинарг оцу Мациевн дошам яра уггар хьалха, мелла галморзахаллаш хир йоцу агӀонаш лоьхуш, иштта бина болх бу хӀара, догахь цхьаъ долуш, хӀокхахь кхин долуш ца хилийта, цкъа делахь, шолгӀа делахь, меттан Ӏилмано хӀун боху, Ӏилма бухе а диллина, иштта цу тӀехь бан гӀерташ хьийзийна болх бу хӀара. Ткъа тахана кхин билгалдаккха лууш хӀун дара суна, хьуна болуш болу пайда буй, цу тӀе кхачале иштта билгалдаккха лаьара суна. ТӀаккха ерриге Россин пачхьалкхехь дӀакхайкхийна конкурс яра иштта тоьлла Ӏилман белхаш билгалбохуш. ТӀаккха цигахь 500 проект аьлла дара-кх церан, юкъайиллина иштта проект яра, цигахь иштта хьалхара меттиг яьккхина, иштта цигахь вай институтан директор волу Авхадов Муса цу конференци ваха а воьдуш, иштта вай замминистр волу хӀара Усманов Ахьмад воьдуш, иштта цхьаьна царна цигахь цунах иштта диплом луш хьалхара меттиг яьккхина, иштта и болх лелийра. ТӀаккха тахана оцу балхо оццул йолу проект чохь хьалхара меттиг яьккхина, нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам аьлла йолчу проекто ерриг Россин пачхьалкхехь уггар тоьлла болх бу аьлла иза билгалбаккхар, иза вайна чӀогӀа иштта тхуна бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, суна, соьций, оцу тӀехь болх бина болу вай белхан накъосташна чӀогӀа хаза а хеттера, хӀунда аьлча цхьа хьо автор хилча мелла а иштта цхьа гуттара а иштта хила ма хуьлу. ТӀаккха цул сов тахана хӀинца студенташца беш болу болх, студенташца дӀахьош болу балха тӀехь эр ду-кх ас оцу нохчийн меттан нийса яздар дошамах болуш болу пайда уггар хьалха. Муьлхха дош хилла ца Ӏаш, ша юьхьанцарчу кепехь долу дош хилла ца Ӏаш, Оцу дешан муьлхха а кеп а оцу тӀехь ялийна ю, муха яздан деза гайтина ю. ТӀаккха цо кхачош ду дерриге а, хьайна нохчийн маттахь оьшуш йолу муьлхха дешан хила тарлуш йолу кеп оцу тӀехь хьуна хилчи, нийса язъе и кеп хьуна хилчи, цкъа делахь, цо нийса яздарал совнах оцу дешне хӀун кепаш хила тарло бохуш долчу хаттарна жоп карадо оцу тӀехь. ТӀаккха студенташа тахана шуьйра пайда оьцуш бу цунах, делахь тхоьгахь кӀезиг ю уьш цкъачунна, делахь тхуна хир ю аьлла иштта дийцина хӀума ду тхан. Иштта йолуш йолчунца иштта болх бо оха студенташца тӀаккха. Цул сов хьуна оцу хьайн хьалха болу дешархой хьуна дика ма гой уьш, хӀора денна а хьо цаьрца болх беш волу. ТӀаккха церан тайп-тайпана хаттарш а кхоллало, царна керла хӀума девза. Керла хӀума царна муха девза, масала, хӀинца хандош вай схьаэцча, хандешан нохчийн маттахь Ӏаламат дукха кепаш ю. И хӀора кеп муха язъе еза бохуш долчу хаттарна дуьззина жоп карадо царна, цул сов церан хила тарлуш йолу кепаш ерриге цу тӀехь ялийна хиларна. Ткъа ахьа нохчийн меттан хьо грамматика хьоьхучу хенахь, и ерриге кепаш хьо йийцина а ца волу, я хьуна йийца хан ца хуьлу, цундела оцу студенташна шаьш тӀехь тӀебан болх бала безаш хьал нисло хьан тӀаккха. Ишттачу меттехь шаьш кхочушбечу балха тӀехь Ӏаламат йоккха агӀо хилла, тӀетовжийла хилла, схьайогӀуш ю и дошам. Цул сов, хӀинца журналисташна, яздархошна, къаьсттина яздархошна, хӀунда аьлча уьш даимна йозанца болх беш, даимна йоьшуш иштта схьабогӀуш бу уьш. Нохчийн маттахь йозанца гӀуллакх мел дохуш волчу стагана, хьехархо хийла иза, дешархо хийла иза, студент хийла иза, и Ӏилманча хийла иза, муьлххачу а стагана тахана нийса яздарехь кхачам болуш цунна тӀетовжийла бух хилла, иштта дӀахӀоьттина схьайогӀур йолуш дошам хеташ бу-кх цунна берриге а авторш, иштта и ойла йолуш бу-кх. Саьд-Хьамзат, хӀара нохчийн къоман дахарехь, Ӏилман дахарехь, нохчийн маттахь цхьа хилам бу-кх хӀара хилларг. ХӀара баккъалла карахь латто лаьа суна, кхуьнга хьежа лаьа суна. Юккъе гӀоьнча ю-кх хӀара вайн хӀоранна а дахарехь. Суна вайн телехьовсархошна кхин цкъа а хӀара гайта лаьа, операторе дехар ду хӀара уллор яккхар. ХӀоранна стоьла тӀехь хила езаш дошам ю-кх хӀара. Нохчийн меттан нийса язъяр йоккха дошам. Хьо куьйгаллехь волчу кафедрехь, Саьд-Хьамзат, тахана аша язбина хӀун белхаш бу Ӏилман кечбина, кечбеш, пайда эца йиш йолуш? Тхо долчара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетехь дуьххьара оха цкъа тхайн ледарлонаш, кхачамбацарш билгалдаьккхина, уьш хилар бахьана билгалдаьккхина. Коьртаниг иза пайда эца Ӏаматаш, вуьш лерина йолу Ӏаматаш ца хилар. Вайна хууш ма-хиллара, оцу Тимаев Вахидан, декъал войла иза, цхьа Ӏамат яра, 1971-чу шарахь дуьххьара араялийра, цул тӀаьхьа тӀе а юьзна, 2007-чу шарахь, 2009-чу шарахь араялийра иза. Делахь и Ӏамат массарна тӀекхочийла йолуш яцара иза, тӀаккха ша иза лерина нохчийн меттан лексикологи, фонетика, морфологи Ӏаморна аьлла лерина, и дерриге дакъош иштта цхьаьна а долуш, иштта Ӏамат яра иза. ТӀаккха иштта оцу белхех пайда а оьцуш, иштта кафедрехь керла Ӏаматаш хӀиттора, тӀаккха вайна хууш ма-хиллара, вай орфографи бакъонаш тӀехь а гӀеххьа хийцамаш хилла дера. ХӀара нийса яздар йоккха дошам вайна хӀинцале хьан гучуяьлла йолу дера, вай студенташна лерина Ӏаматаш язъян еза аьлла. Ӏаматаш кечйира оха студенташна, иза нохчийн мотт, фонетика хьалхара дакъа аьлла цхьа Ӏамат ю, цул сов юха нохчийн мотт, фонетика шолгӀа дакъа аьлла кхин цхьа Ӏамат ю. ТӀаккха и болх иштта цхьа со куьйгаллехь волуш иштта дӀабихьира оха, тӀаккха вай нохчийн меттан институтан директор волуш, цигахь иштта факультетехь профессор болх беш волу Авхадов Муса куьйгаллехь волуш нохчийн мотт, лексикологи аьлла, иштта и Ӏамат хӀоттош болх бира оха. Цул сов суна къаьсттина билгалдаккха лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Расумов Ваха куьйгаллехь волуш иштта нохчийн литература кхоллаялар, кхиар, зазадаккхар аьлла, Ӏаламат боккха болх язбина, и Ӏамат араяьккхина, иза тахана схьахетарехь, вай цкъа а нохчийн литература хьехарехь иштта Ӏамат оццу барамехь, оццул чулацам болуш, тӀаккха студенташна оццул пайда эца тӀаьхьа алссама материал йолуш, Ӏамат нохчийн литературина леррина вай хилла аьлла ца хета суна, чӀогӀа дика бина болх бу иза. Да, цул сов хӀинца Ӏаматехь дерг аьлча, иштта нохчийн мотт морфология аьлла кечйина ю тхан иза, кеста Дала мукъалахь араяьр ю аьлла хеташ ду. Цул сов хӀун ду, нохчийн фольклор аьлла, оцу Расумов Ваха куьйгаллехь волуш иштта кхин цхьа болх бу тхан, кечбина бу цуьнан иза, и макет олу-кх цара цунах, иза кийча ю, цундела тӀаьхьа цхьацца шен кхачам бацарш дӀа а, схьа а луьстуш, и болх барх пайда бац, иза цхьа студенташна аьтту болуш, царна пайда эца аьтту болчу агӀо, царна цунах пайда бер болчу агӀо, и студенташ кхетар болчу агӀо, и болх язбарал совнаха, ахь царна цигахь луш долу тӀедахкарш, царна догӀуш долу тӀедахкарш, оцу тӀедахкарш тӀехь болх бичи, догӀа ахь дӀаделла долу теоретически дакъа олу цунах, цунах уьш кхетар болчу агӀо и нисдеш, иштта цхьа мел а къахьега дезаш болх хуьлу иза, муьлхха а Ӏамат язъеш волчунна хуур ду иза, цунах дерг. Ткъа цул сов иштта Ӏилман белхаш язбеш иштта цхьа болх лелла тхан кафедрехь, хӀара нохчийн меттан аьзнийн система, фонетически хиламаш аьлла, иштта цхьа монографи язйина нохчийн маттахь, иштта кха цул сов нохчийн фольклоран леррина нохчийн маттахь монографи язйина Расумов Вахи араяьлла. Сад Хьамзат, хӀара Ӏилман болх бу-кх ахь тахана вай долчу беана, хьо ву хӀокхуьнан автор, хӀокхунах лаьцна ала. ХӀара болх, иштта нохчийн меттан аьзнийн система хандешнийн хӀоттамехь фонетически иштта цхьа хиламаш аьлла, монографи олу цунах, иштта и болх бу. ТӀаккха хӀара болх иштта хӀунда кечбина аьлчи, вай нохчийн меттан хандошан Ӏаламат чолхе къамелан дакъа ду иза, ша шен грамматически категореш дукха хиларца, шен дӀахӀоттам структура чолхе хиларца иштта къамелан дакъа ду тӀаккха. Оцу хандешнийн и тайп-тайпана йолу кепаш кхоллаларехь Ӏаламат чӀогӀа и аьзнийн хийцадаларш, тайп-тайпана и фонетически процессаш кхочушхилар чӀогӀа шуьйра даьржина ду вай дӀа. И фонетически и хиламаш талларо хьуна нохчийн меттан диалектийн хьал довза дезаш хуьлу хьуна, диалекташкахь муха бу и хийцамаш, тӀаккха цул сов гергарчу меттанашкахь хӀун хьал ду довза дезаш хуьлу, тӀаккха цо хьо жим-жим, жим-жим вуьгуш, мелла оцу меттан кӀоргенаш вуьгу хьо, иштта цхьа цунна леррина аьлла, иштта кечбина болх бара-кх иза. Сад Хьамзат, ахь ца элий, суна билгалдаккха лаьа, вай республикехь дӀабаьхьначу къовсамехь Ӏилман белхаш юкъахь хӀара Ӏилман болх тоьллачарех бу аьлла билгалбаьккхина а бу-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла. Реза хила. Бакъалла а теша лаьа-кх Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университете, филологически факультете, нохчийн меттан кафедре богӀуш болу студенташ бакъалла а нохчийн мотт безаш, кхидӀа а и кӀоргера Ӏамо лууш богӀуш бу-кх. ТӀаккха мотт кӀоргера Ӏамош хилча, цигахь кхиамаш хуьлу-кх. Тахана, Сад Хьамзат, хьо воккхавеш, кхиамаш болуш, муьлха студенташ бовзуьйтур бара ахь вайна? Хьехархочунна шен студенте кхиамаш хилчи, муьлххачунна хилчи, воккхавеш хуьлу хьехархо. ТӀаккха ша факультетехь богӀуш болу, деша богӀуш болу, нохчийн мотт, литература Ӏамо богӀуш болу студенташ, царна юкъахь бакъалла нохчийн мотт безаш, нохчийн гӀиллакх-оьздангалла езаш, нохчийн къоман хӀума а дезаш болу студенташ билгал бовлу царна юкъахь. ТӀаккха студенташца ахь дӀахьош болу болх буй, цуьнах доьзна дуккха хӀума ду. Ахь студенташца дӀахьош болу болх ахь хӀоттам ма беза дӀа а хӀоттийна, хьехархойн, студентийн юкъаметтиг хила ма-еззара йолуш, хьан болх дӀабоьдуш хилчи, хьуна билгал бовлу и студенташ, гӀоле верг билгал волу, дика хууш верг билгал волу, гӀеххьа кӀоргенаш ерг билгал волу, тӀаккха мелла ледарло дешарца жимма мало еш верг билгал волу. ТӀаккха тахана цхьа Делан къинхетам хилла иштта факультетехь нохчийн мотт бохуш долу хӀума дезаш, тӀаккха нохчийн къоман хӀума дезаш студенташ бу, тӀаккха и нохчийн мотт дика хууш, цунах кхета лууш, и нохчийн маттаца доьзна долу хаарш шайна довза лууш студенташ билгал болу. ХӀинца тахана кхахьо вай Нохчийн Республикехь дӀакхайкхина иштта нохчийн меттан говзанча аьлла и конкурс ю вай дӀайоьдуш, иштта хьалхара ши тур дӀаяьлла цунна, цигахь иштта финале, олу иза финале даьлла, иштта ши студентка а ю сан цхьа дакъа лаца дезаш, иза хӀокху деношкахь хила езаш ю церан иза. Ткъа цул сов иштта дӀадаханчу шарахь иштта тайп-тайпана болу къовсамашкахь церан иштта хьалхара меттигаш бохуш иштта цхьа болх лелла. Цунах а тхо даккхий доь оцу студенто беш болчу балхо цуьнан хаарш гойтуш бу хьехархочун мах. ТӀаккха цу тӀе доьгӀна, иштта царах даккхаре тахана, хӀинца цул сов тхан муха ду аьлча, хӀинца оха хьалхарчу курсехь дуьйна студенташца царна юкъахь иштта цхьа билгалбаьлла болу седа, иштта цхьа тидаме оьций, иштта цхьа болх бо оха. Нагахь санна иза Ӏилман агӀонгахьара цунна мелла иштта цхьа дӀатаӀар долуш и студент валахь, цу агӀо болх беш, цуьнца мелла хьехархочун агӀо и валахь, оцу агӀо веш мелла цхьа язъян лууш и валахь, цунах цхьа яздархо хир волуш валахь, иштта цу агӀо болх, иштта цхьа тайп-тайпана, иштта цхьа хӀора декъана тхан билгалбаьхна, иштта цхьа студенташ хуьлу-кх тхан факультетехь болх беш. ТӀаккха цу декъана оха хӀинца кхано уьш деш белча, уьш балхахь буьтуш меттиг хуьлу. Иза масала хӀокху тӀаьхьарчу шина-кхаа шар чохь оха иштта кхоъ кафедрехь балхахь сацийна оха царах, тӀаккха уьш магистратура яьккхина бевлла, аспирантурехь беш бу царна, тахана аспиранташ хилла болх беш, тӀаккха хӀинца даханчу шарахь иштта хьалхара меттиг йоккхуш оцу нохчийн меттан говзанча аьлча конкурсехь Сасаева Амина бохуш яра тхан студентка. Иза иштта кафедре балха эцна тахана болх беш ю. ТӀаккха кхин а кафедре схьаэца кегийнаш иштта тхан билгалбаьхна, хӀинца уьш деш бовлла цаьрга ладоьгӀуш ду тхо. Делахь цӀе яха-м, цӀераш яха-м бара сан студенташ, делахь иштта айса цхьа юкъара витарна кхоьру дера, иштта цхьа цӀераш ца йохуш, иштта со воккхавеш, суна царах нохчийн къоман кхане гуш студенташ Делан къинхетамца болуш бу, бакъ ду. Делахь хила вайн лааре хьаьжчи, вайн эшаре хьаьжчи, вайн оьшучул, вайна ма-лаъара балахьара кхин а дика а хир дара. Бакъалла, мел доккха хӀума ду и хӀинца шуна тӀаьхьабогӀуш и къонаш хилар. Ахь билгалдаьккхи хӀинца шу кафедрехь дешна белла студенташ, аспиранташ бу. Хьалха вай университет дешна девлча, Сад-Хьамзат, магистратура а яцара, шен лууш верг аспирантуре боьдура, тӀаккха тахана магистратуре боьлху, аспирантуре боьлху, тешала церан терахь шо-шаре мел дела, алсам дер ду. Оцу хьокъехь шун кафедрехь цаьрца дӀахьош хӀун болх бу? Тахана кафедрехь билгалдаккха деза иза, бакалавриат луш деа шера дешар ду церан, юха шина шарахь очно доьшуш балахь магистратура олий хуьлу. И магистратура чекхъяьлча оццу кафедрехь аспирантура ю царна, русский язык, языки народов России аьлла, иштта аспирантура ю царна, цул сов оцу аспирантуре баха аьтто хуьлу церан. Тахана хӀинца аспирант ю сан, хӀинца деш чекхъелуш, дика болх бина цо, иштта ведан говорна лерина болх бу цуьнан, кандидатский, цунах Дала мукъ лахь хье ца луш, иштта кандидатский диссертаци хиларе сатуьйсуш, иштта цхьа болх бу тхан хьабохьуш. Тхан факультетехь и бакалавриат чекхъяьккхина болчу студентех тхуна магистратуре ца волуш, масала, дӀадаханчу шарахь цхьа а студент висина вац. Тхан деш чекхбевлла болу, деа шарахь дешар деш дӀабахана болу берриге студенташ магистратуре хьабаьхкина. ТӀаккха царна юкъахь иза магистратурехь и программа ша жима кӀоргера ма хуьлу. Цигахь иштта билгалбовлуш берш, кхидӀа Ӏилманца болх балан берш иштта аспирантуре бовлуьйтуш, иштта и болх бо-кх хӀинца, масала, Закраилова Мадина иштта бакалавриат яьккхина, цул тӀаьхьа магистратура яьккхина, тахана аспирантура чекхйоккхуш ю иза, цунах тӀейогӀучу хенахь, Дала мукъ лахь, иштта кандидатский диссертаци чекхъяьлла, и тӀе а чӀагӀъеш, иштта болх дӀагӀур бу аьлла дог тешна ду-кх тхо. Дала мукъ лахь. ХӀинца тахана нохчийн меттан кафедрехь нохчийн меттан Ӏилманчаш берш, кхидӀа а хӀинца Ӏилман лакхенашка кхача хӀун белхаш бу кхузахь, Сад-Хьамзат, хӀинца докторский, кандидатский, бовзийтахьа тхуна шаьш дӀахьош болу и мехала белхаш оцу хьокъехь. Тахана кафедрехь иштта цхьа Ӏилман лакхенашка кхача, цхьа Ӏилманехь кхиамаш хилийта, иштта дӀахьош болу болх иза коьрталлаш декъана, хӀинца тхан факультет декан волуш ву шуьца кафедрехь болх беш Абубакаров Аюб ву, цунна а хӀинца тӀейогӀуш, дукха ца Ӏаш, кеста хир йолуш кандидатский диссертаци защита ю. Цул сов иштта докторский диссертаци тӀехь, фольклор, литературна лерина диссертаци тӀехь болх беш иштта Расумов Ваха ву, тӀаккха и болх барехь цунна дика кхиамаш бу. ТӀаккха иштта цхьа докторский диссертаци иштта язйина хӀинца чекхъяна йирзина аьлла хеташ, иштта тхан тхаьш цхьа болх бу дӀахьош, тӀаккха и гонах дан дезаш долу дерриге хӀуманаш дина девлла лаьтташ ду тхан, иштта арахеца езаш йолу статья ерг, Ӏилман белхаш дерг, уьш зорбане баьхна бу, хӀинца иштта оцу диссертаци тӀехь дерг кеста иштта йистер ю аьлла дог тешна ду-кх тхо. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, Дала аьтто бойла шун. Сад Хьамзат, аса программа йолалуш билгалдаьккхира нохчийн меттан ден лерина ю-кх. Суна вай лараме телехьовсархошна ца хуучарна хаийта а лаьа, хӀокху шарахь 18-гӀа билгалдоккхуш ду-кх вай и де. ХӀинца оцу рузбанехь, деношна юкъахь даздеш долу вай хӀоранна а хьоме хила дӀахӀоьттина ду и де. Тахана хьо Ӏилманехь къахьоьгуш ву, хӀинца тахана ахь беана хӀара мехала Ӏилман белхаш баккъалла а, хӀара доккха хӀума ду-кх, хӀара дош-м нохчийн къомана аша динарг доккха совгӀат ду. Сад Хьамзат, тахана вай дукха дуьйцу нохчийн маттах лаьцна, и Ӏалашбарехь, ларбарехь, баржорехь. БӀаьрла гуш ду-кх пачхьалкхан тайгӀанехь нохчийн мотт кхиорехь дина массо а хӀума а ду, дика гӀуллакхаш ду. Тахана нохчийн мотт кхиорехь вай хӀораммо а дан дезарг хӀун ду? Тахана вай лараме телехьовсархошка хӀун аьлла вист хир вара хьо? Хьан сагатдийриг хӀун ду, Сад Хьамзат? Сан уггар хьалха нохчийн мотт иза вай хӀораммо юкъараллехь буьйцуш хила безаш бу. ТӀаккха нохчийн мотт бийцарехь сан кхайкхам муха бара, нохчийн мотт бийца ма-беззара цӀена бийцарца. Оьрсийн мотт бийца безачохь оьрсийн мотт хаа беза. Оьрсийн мотт ца хууш тахана хуьлийла а дац, хӀунда аьлча вай оцу цхьана пачхьалкхехь дехаш ду вай, дуьненан юкъара мотт хилла, хьо мичча дӀавахча хьуна эша а, вешех Ӏаламат шуьйра пайда а оьцуш бу, оьрсийн мотт бу, ингалс мотт бу, Ӏаьрбийн мотт бу. Делахь а нохчашна юкъахь нохчичо нохчичуьнга шен мотт бийца беза аьлла хета суна. ТӀаккха студенташка иштта Ӏад и далхош Ӏа тхо, иштта нохчийн мотт бийца беза, нохчийн мотт бийцарехь вай сутара хила беза. Уггар хьалха болу кхайкхам иза хӀораммо юкъараллехь нохчийн мотт бийцар ду. Цул сов вай тахана вай тӀекхуьуш болу дешархой ишколашкахь дуьйна оцу нохчийн мотт, литература, фольклор бохуш долчу хӀуманна церан ойла тӀечӀагӀъярехь жигара болх бан беза аьлла хета суна, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна ишкол чекхъяьккхина ваьлча, вайна тоьлла волу дика хаарш долу, оьрсийн мотт хууш, нохчийн мотт хууш хьавеана волу студент иза билгал хуьлу. Цундела дешар тӀехь кхиамаш болу, дешар дезаш болу, йоза дешар хаа лууш болу ишколера дешархой деша университете боьлхучун оцу къоман отделени олура-кх цунах, нохчийн мотт, литература Ӏамо бахкийтар аьлла и дехар ду сан, хӀунда аьлча тахана дика хаа ма-беззара нохчийн мотт хууш, нохчийн меттан проблемаш евзаш, тӀаккха нохчийн маттан кӀоргенашка кхачар лууш, болх беш волу стаг даа бепиг доцуш вуьсур вац. ХӀунда аьлча вайна вай юха-юха дуккха дуьйцуш ду, иза билгалдоккхуш ду, тахана хӀора республикехь вай мехкадас нохчийн мотт Ӏалашбарехь, кхиорехь вайга дӀакхоьхьуьйтуш йолу политика, иза дуьйцуш санна хӀума дац. Иза маца хаьа цуьнан мах аьлча, хьо хӀокху чуьра араваьлча, хьуна кхидолу хьал гича, Ӏалелай олий хета, хӀунда аьлча ма дика ду-кх вай хьал олий хета хьуна, хӀунда аьлча тахана хьажал, нохчийн меттан говзанча аьлла дӀакхайкхийна йолу конкурс хьажал, тайп-тайпана масане, масане, масане ю уьш, 2023-чу шарахь нохчийн меттан говзанча мел даккхий совгӀаташ юкъа а даьхкина конкурс яра уьш. Хьажал тахана хьо нохчийн мотт дика хууш валахь, муьлххачо балха оьцур ву хьо, Ӏилман академи оьцур ву хьо, университете оьцур, нохчийн меттан институте оьцур, массанхьа нохчийн мотт хууш, оцу нохчийн меттан кӀоргенаш евзаш волу стаг вайна массанхьа оьшуш ву. ХӀунда аьлча уггар хьалха нохчийн мотт хьоьхуш волу стаг шен хаарш кӀоргера долуш хила везаш ву, шен хьежам шуьйра болуш хила везаш ву. Нагахь санна хӀора хьехархо оцу студенташна хьалха, дешархошна дӀахьалха дӀахӀуттуш волу хьехархо, оцу матте болу хьежам шуьйра а болуш, оцу матте болу безам алсам болуш хуьлий, вай кхиамаш шуьйра хир бу, баккхий хир бу. Цундела кхайкхам вай муха бу аьлча, оцу берийн нохчийн матте йолу ойла чӀагӀйина, кхидӀа цара шайн лохана болу дахар некъ оцу нохчийн маттаца боьзна хир болчу агӀо цаьрца хӀораммо а ша-ша волчохь болх бар аьлла, иштта ду-кх вай. Дала мукъалахь, со тешна ю-кх, Сад-Хьамзат, ахь дина долу и пайдехь къамел вай лараме телехьовсархоша схьаоьцур ду-кх. Баккъалла шен мотт безар, даймохк безар, къам дезар, иза хӀоранна даггара хуьлуш ду, цхьанне хӀуманна дуьхьа а доцуш. Маца ду къоман гӀиллакх, оьздангалла, цуьнан дӀадаханарг, хиндерг. Иза вай хӀоранна а хаа дезаш ду-кх, Сад-Хьамзат. Мотт иза къам хилар билгало ю. цхьа а шеко яц цу тӀехь. Мел халахеташ делахь а, Асад-Хьамзат, вайн программин яла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Шу вайн къоман интеллигенцин бакъдолу векалш ду-кх, Дала дуккха а тхуна дахадойла шу. Могушалла лойла шуна шайн атта боцчу балха тӀехь. Аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду и. Шаьш санна, Асад-Хьамзат, хьекъале, Ӏилмане, кӀоргене кхийдаш студенташ лойла-кх шуна. Амин. Дела реза хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вайн программин яла хан чекхъяла герга яхна, аса шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара къона Ӏилманча, филологин Ӏилманийн кандидат, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Ирзиев Асад-Хьамзат. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.